Deobar, Sunday, Agosto chiklo, lasi kechengsi kadokave Karbi Anglong arat aphanta ning aklong pen ning kangsam kardom pajirlo, kardom. To, jasemet penangve neli ning aklong alam nanglitum aphan kepachini kangtung lapuson. Itum all Karbi Anglong, itum apirthe kachingthur nangji apor pen chingthur nongledet. Laso aputhaksi the the neli ningje ingtung, nanglitum aphan pachini ingtung. Lasi jasemet ilitum 1952 pen nonpu-an sitame kachingthurpik nangjilo, sitame kachingthur abang nonputa theklongledet. Lasi political organization keklem atum aparty tin penta Karbi Anglong arat aphan chari chalom pen pini arni an ke National Party mate Congress lapen BJP a-government si lapu vangbom vangbomlo. Lasi regional kachari ahut ason an kalidet. Lasi ilitum mathadam senang ba bujidam munthidam senang kadokave Karbi Anglong arat sitame non apor itum kamunthi nangji kenangsotlo. Lasi all Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat ta regional party mate APHLC party aphansi ke-ongdung a-Karbi arat tovar cholanglo. Lasi laso tovar kacholang along Semson Sing Ingti ilitum Karbi Anglong district nangvanpilo. Laso district kevan pen ke-ongdung atum kachedondunde kakhamkhedun pen ajok akaprek kaprek angdeng kacherapdun abang kavedet ajok itum hemprek kangthim abang longdundedetlo halaso apor ahut aphi thu kachesong angdeng anta. Si non lason thakthaksi APHLC a-party pen party a-president J I Kathar, APHLC a-party along party ameiphu alangli Karbi Anglong arat aphan dode sangse Karbi Anglong NC Hills arpan arjon kedam alangli Karbi Anglong arat, Karbi Anglong akhei apharman kachesong alam, aning aklong alam alangli kechini an alam kethan. Penang atum mathalo, J I Kathar APHLC party ameiphu ke monit manghu pusi kipu. Lasi dak abang ke J I Kathar ke manghu kalilo, hala kaningje atumsi manghu nangkokpo labang ke. Voreng anghoi akangtui nei angdeng ke monit manghu atum ke longle. Voreng anghoi akangtui nei angdeng India angbong along kangtui nei angdeng si alangli sakuri chepalonglo. Non sakuri retire det pen alangli kecho kedo nangji apor sitame alangli Karbi Anglong arat, Karbi akhei aphan, methang akhei rengdok rengni arnisi arni dolong rapet nangji pu kamatha pen Karbi Anglong arat aphan dode sangse pini anu kaprek a-leader pi theklongle. Penap jongsi Amreng a-meeting pute penap Chinthong, penap dik Kopili pulote alangli nahok apirthe ta alangli lelap un. Sitame akaprek asongja lason theklonglelang don marli. Pini ke theklongji kali. Kedam anta ador keso agari anta chethap thuthe helicopter pensi kedamji pu atum lason a-leader si itum along keklang. Lasi alangli J I Kathar abang ke, itum party a-president, APHLC party a-president abang ke, pini lahai ke mathathe pin. Alangli pini ason West meeting pute alangli ajo Diphu baji isi noi baji hini noi hadak chelesi alangliphan an cholonglo ma, halang junlonglo ma laso, lapu-an anta ka-maintain abang kave, alangli hem asor pen tame heloving kedo. Alangli ke Guwahati along kereng meso kali kecho kedo ni abang pulo sitame Karbi Anglong arat aphan kematha pen ajok. Pini Karbi Anglong arat lapuson a-leader mo aphi klang un-edet jibon pusi neli ahin pen mathalo. Lasi laso kejapon kemesen a-party along anuttin akorte ingjir sitame ning aklong pen mathadun pame pen lapuson party kapehai aphansi choningrilo athe ilitum party a-president ke athenglo lapen arta lo party a-president kecho ta lapen alangli ke non ningkan 80, 85 years kelepo non. Lasi lason apor jongsi itum cherapdunde, alangli kethek an ajakong itum khangdunde, cherapdunde pulote, Komantu apotsi itum khanglang. Bisar alam, hem along akesar, thithe ako kapasilur, lason lason nangcharlidunnon, lapuson noi pu ahut itum arjudun pamemepo, mo akesar chevoi-ui aphisi itum abangke kaningri, mane lason ke itum mo aphi ke kaningri apor ke itum pilo. Dhup isu kaichok, lapu-an choji. Lasi non laso angdeng nanglele pin ako pen itum keja kemesen asong along itum party APHLC party aphan ke-ongdung a-leader atum chepaningding chepaningjon pen itum kam keklem pi pame aphan neli ahin pen nanglitum kadokave APHLC along kachesong arat aphan ta neli ning aklong pen aphan choningrilo. Lasi la khei angbong, party angbong kachiputot kachipusit kangnek dunchoi lahai abang itum pakom nai. Atheke APHLC party ke pini arni ta ruling along dodun longlelang. Dodun longlelang pu aphi seta rat atum kacheto abangke MAC election jutdet pen mass joining, mass joining, lok kedeng si itum ke mane kapachetang si ke-un-edetlo. Arnisivet palongni palongthom lason kedeng ta dolo. Lasi ladak abangke ilitum akaprek kaprek alam kemathadun arena alam ave pen kaprek kaprek atomon langno doji, non MP election nangkelelo lapen town committee election nangkelelo apotsi tomon langno kejapji. Lasi Karbi Anglong arat chujeng batjir aning bi nangne. Atheke jat noi. Arnisivet noi, ninivet noi, ningkan isivet noi, ningkan phovet noi, ningkan kepvet noi, APHLC party government vangvekji nangthanlo Karbi Anglong arat aphan. Halahelo itum kachechar nangji. Pini West Karbi Anglong vangtha, tovar ave, neli arnivang si Lanka, Hojai, Nagaon kedam. Neli methang hem atovar kachevanglo pulotangte itum ningduk Hamren apirthe aphan jasemet, Hamren lapen Meghalaya, Amreng, Jirikindeng ahavar aphan jasemet itum. Pi apotlo ningduk alamthe ke gari kasolai kelak chotsi la tovar kaheno than athai masi ave mati. Kopi apotlo ningkan 22, 23 laso tovar pini arni an ta tovar bonai pithekedet ke. Development anuttin aphan alakh alakh ron varene alam ave. Akror akror ron varene alam ave. Anuttin aphan Bolero nampi-et nangji alam ave. Development pulote me do nangpo, lang do nangpo, tovar mesen nangpo. Son thom jongsi Karbi Anglong arat aphan nangpeklam thek pute jok a political party, jok organization noi, jok asongjapo noi, jok asongjapi noi, ar anghoi pensi pasun ingtungte. Sami non kevangji 2024 MP election ke jok le MP do sita kedamtang ateng kachari pulotangte Karbi Anglong arat ke chujeng batjir aning dokde pinlo non. Pini theklong ma contract keklem atum contract a-bill keronlo pini pu arjulong ma konane konane. Pini Karbi Anglong arat konane job card kachongdat pen iru angbong pen asuri suri, 15,000, 20,000, 70,000, 80,000 lason kachodro long do ma BJP a-government kevang pen ave. Pi apotlo avedet ke, komatlo lahai tangka kecho ke, komatlo lahai tangka kasolai ke. Pini Congress a-government ningkan 15 kachari pen BJP along ludruk. Achoi si kachingchoi chot amonit ke la thakthak mati. Te Karbi Anglong arat methang a-party along keklem a-leader pen chenglok akaprek political organization an ke-ong, social organization an ke-ong, halahai atum aphan kosonlo? Monit kadokave Karbi Anglong eplang, Dima Hasao, Karbi Anglong, India arat as a whole pirthe adang un-e ta keplang ari do. Keduk jok ta ari abang ave. Bang jongsi ador keso gari chenam pute, itum ta chenam un meme. Bang jongsi ador keso hem chikim pute, itum ta chikim un meme. Sonsi Karbi Anglong arat kadokave, India adang arat bak pirthe along amek hini akeng hongni lam ningje thek pom ne an ke lasonsi mathalo. Pini Karbi Anglong arat chijinso meme. Pini a-program pulote angtan pen a-singer, angtan pen a-actor, angtan pen a-actress atum alakh alakh Karbi Anglong pen tangka kepon. Pini meeting thepo aphan pute ko-an a-crore lone, ko-an a-pandal lone kimon. Ke Karbi Anglong arat pu ke kangchir kalang-it hangjo, tovar ave, me ave, kejun alang ave. Lahai kadokave Karbi Anglong arat sentiment lo non. Laso sentiment abang ke kevangji 2024 MP election April, May chiklo, la chiklo jon angbong si. Chiklo jon angbong pen 1 second, 1 second angbong si itum chongvai nangpo. Laso kangvai jongsi itum thekthe pulo tangte, itum akesung abang ke jok un-elo don marli. Lasi laso akesung pen kachepejokji aphan, itum kadokave ta ning aklong pen ning matha peme nangpo. Lahelo neli kachechar dam. Lapen dolang, party angbong kopine kopine kachetonte do a-party tin along ta sitame kachidia seroi, kachepekeng seroi pen kethek muchot amonit kapinkhat alam arjuvek nangji. Hem kachoboche along ihum pen atiri abangphu aphan arjuvek nangji. Laso alam patoite pulote nangli akesung angdeng phu nangkok tahai. Halaso alam abang itum chechar mane chinisi keme. Lasi kadokave Karbi Anglong arat Dima Hasao along kedo APHLC aphan ka-support, mate la APHLC a-vote kejokji kachonghongding asongjapo asongjapi do-an sitame, pini labangso neli nanglitum angno like kevangji nangkok alamthe abang ke, jasemet non alom sai katiki ta apor, lapente itum meeting kedo longle ta jirding-olo, komatne komatne asongja a-leaders atum, ba songjapi asongjapo atum ke aning kopine mathadet tahai. Laso party aphan koson ingsamri pu matha tahai. Sita itum asongja atum dode sangse. Arnivang ta ke, mane khei aphan keklem lok saidelo. Sitame nangli neli si kedun un-e chotlo. Kedun un atum abang arnivang ta dunbomlo, klembomlo, dambomlo. Lasi ta itum than kamatha ni alam ave. Lasi lalo, ingdeng isi abang ke. Lasi jasemet itum border alamthe. Border alamthe ta itum Facebook along, YouTube along jongsi langlo pulo tangte itum chijinso masi un-e. Munar Lohajong neli along vang, Langhemphi asor, Nepali amonit. Bojar kosonlo, Langhemphi abojar kosonlo, keklem kedam mesen langbo. O, kaiteng lang muthe, monit atum arideng, tangka kave pen ajok, Assam arlo pen kevang abepari atum anta kachedam kevang aning arong ave, kosonsi kaningje kang neli ingno. Pi apotlo pu. Apor ke kedamtang Meghalaya pen Karbi Anglong thang alam alun avepin ahut sitame Meghalaya pensi penang an Karbi Anglong asor ke kachojor ador kedo, hapusi hormu ka-supply ke-ong. Apotsi halahai hormu su supply longle pen chenglok ladak Karbi Anglong Autonomous Council penta Karbi Anglong arat aphan kereng avarsai, kachongdat avarsai, kaprek kaprek angdeng pachingthun lom pu ahormu abang avedet. Laso apotsi akesung abang adokoklo, kosonsi ningri kang Nepali amonit neli along kevang. Aphrang Congress a-government, ASDC a-government ahut ason kalidet, la non BJP a-government kevang pen kosonsi alangli ningje kang. Lasi pini anta chedam longle chevang longle lang kosonsi hadak kedo border kedodun nangthanlo. Lasi laso ateng pulote kosonlo. Border alam ke kaprek kaprek akhei pen kacharvo det longri arlo suluk sodak kapangsamji pulo tangte lake ruling party along kedo asongjapo atum, asongjapi atum kamatha angthin pleng nai, kamatha angthin pleng peme pensi khei hi angbong charvo jokplot nangji, khei akesung chini nangji. Hala helo kachecharam nang ke. Lasi laso ateng pulote ko-an ma Facebook along video kepost, ko-an ma lam kaningje, la-an pen abisi si angtan kedamthu mati. Keklem abang abisi bisi si klembom mati. Hamren along arve thetan pulo tangte, Ambinong pen dak, Ambinong arong asor pen ladak main market, bojar kimi pen laso dak chelat un-e tovar kaheno. Hala le matha sena. Lake Hamren town arlo alam. Pen town arlo keter lake chethan si un-elo. Hamren a-town arlo neli arni seta video post. Laso video along ke like, comment ke avepinlo lake. People lo. Aphu atar along si check joklo lake. Street light ke elong pho throk bak do Hamren. Elong ta karke mati non. Kar kake rat hon pachini nai. Tovar suding damtha na hok ta light amik karbor thai ave, current pen kehing a-line elong bak karbor do pulote neliphan nangthan chining tungduk neli la tovar suding he ho. Ave na hok ta. Kosonlo development pu irpo ke. Lason aphan ma development ingnangpo. Lasi non apor kaprek kaprek a-party pen BJP along kedun pu abang neli ke matha un-edetlo. Irui irui ni bak nangliphan nang-use-ji. Ta ajir keding nangliphan upai ave mati. BJP along ruling government along kedo atum ne ne pu atum do hadak. Kephodunde alanglitum arnivang neli chedil mati. Chedil alanglitum ta bang nangthan voi. Sajun rapet chingki chipthan phun. Kevang kalilo, netum ta kevang thupo ho. Kereng masi un-elo laso party dobom pulote. Ko-an si bang ningje mati. Lasi itum akaprek kaprek a-party pen BJP along ruling government along ke, mane kedam thuji pu abang ke lake matha un-epin alamlo. Itum non theklonglo. Nagaland border along le arnivang si ka-protest mati. Meghalaya border along le klam un-e pin atenglo. Muthe isi abang ke chechok chetheng mane hem rit me kekai kadokave labang ke asap ing-archet, ing-ar nangkoklo athe non ke monit atum aning aklong along kamatha un ajakong nangbatbom apot, kachidia un, kachidia siroi un, mane kamatha un ajakong vangbom. Lason klem te lason chokche, lapu klem te lason mandetji, laso kachini ajakong dolo monit atum along. Laso apotsi lahai huri bohong chechok chetheng ba ning hanghe, khei angbong, havar angbong abang ke. Sa non ason border along abang ke itum theklonglo, ajirding olo non ta problem abang ke sob sedetlo mati. Sob ason sob se ason, ajihak alam border asor nangchethan. Lam ke nangkethan the si ke-ong lang. Social media along ke lele alam si ke-ong lang. Kedip alam si ke-ong lang, pulotangte kesungpik alamlo lake. Itum rengmepik, Hamren a-town along kedo atum rengmesen, Dongka arlo kedo atum rengmesen. Sitame border along kedo atum aphan, halatum aphan matha nangji mati. Lasi neli ahin pen ipuji pu abang ke, ningkan pho pen eboi election kipi do. Ladak abang ke itum Karbi Anglong arat si kechokche neli pu abang ke. Kechokche alamthe pilo. Tove heta penang asongja atum pen chingkilang neli ajo. Election apor lote itum akhei, bang akhei aphan sorsa thai ave, itum akhei, ok ethan, hor ejoi, halabang dorkarpik. Pen vote kejok arni ta, tangka pharo isi pilok anta vote jokdet hai atum ta do mati. Halabang itum klemkledet nangpo non. Inut amonit pen bang pharo isi a-vote aphan itum campaign un nangji. La-anlo pulote itum akhei chingthurpo. Itum hor ok langledet nangji. Ne khei si lang pu abang. Ne khei le kevir lote ne longle ta kevirlo, ne hem ta kevirlo pu abang chematha nangji. Itum asar, party ameiphu, J I Kathar alangli kai ningje, nahok meeting ta alangli ningje. Phak ok ethan, hor ejoi pu. Alam ahoklo lake. Hala itum panungthip un nangji. La itum panungthiplo pulotangte, itum akhei arnisi arni rengdok rengni dolongji. Itum arta nangdobom. Athe ningkan pho pensi boi vet election ke. Chu kedamtang election ta remdet. A next election ta remthudet. Ako kevangji election ta remthudet pulote, nangli ta future do. Itum asomar aphan kosonlo kachinla nangpo. Lahei ajoine si ke-ongdung a-leader atum sui nangkok titi. Lasi non abang ke ruling government atum abang ke itum kaprek kaprek a-party aphan achethe kapevang un-edetji aphan sai langno, kaprek kaprek abidi langno dopikji. Ako bang dai aphan asonsi nangpupo. Opposition party atum, ruling party pen angtan kedo atum, ruling government aphan kapevang un-edetji aphan kaprek kaprek alam pen angbonda doji. Lasi lahai itum mathaplot pen itum akhei reng nangji pu, hala itum chinivek nangji. Itum akhei le kereng lote, itum asu asomar ta kerenglo, itum ove ko-an one ta kereng, mane rengdok rengni pen itum alongle phelang ko-an ma a-inchi a-hisap ateng itum chingni longpo, lalo. Isi jasemet Meghalaya border alam neli ning ingtung, Chomang atum, itum aphan nangkipu. Ke kahelo kali tapat alom alam, neli ASDC kedo ahut, 2021 malom alam, Amreng homosti arlo campaign kedam ahut, tapat Chomang atum arleng lam thekpi piha, jirpo puta kali muthe neli pen chingkivoi. Alangtum pulo alam kakeng konghoi kali. Nangtum Karbi atum ke ning isi ta do thekthe. Netum ke kenangji pute netum ke ingko serling ta long. Latum Karbi Anglong arlo si nangkedodun. Hemso netum Chomang Nepali Karbi Anglong don kan ma do netum hemso, hemso ta longlaplo netum ke pusi pu halatum. Nangtum Karbi atum chetang telang non anta. Te komatlo kechokche lake. Komatlo ladak kachari ke. Halahai itum, halahai study nangji. Muthe itum ke klemlo, klemlo. Klemlo, klemlo kali. Klemji te klem pame nangji. Klemkle te klemkledet. Apor chepanahok nangne. Hai tame rem tame pu aphan le itum party klem kali ke. Itum akemang. Itum akemang thu ke Karbi Anglong district longdet pen pini arni an Article 244A implement vek nangji pusi khei kachesong ASDC a government ahut ta jail kejang, jer bhoro, Karbi akhei cholongle jonongle atum Hamren to West Karbi Anglong to Diphu, Diphu chalo. Rat akesung. Te ha grass level sub branch a president a secretary pen chenglok Delhi along meeting kedodam batai batai atum. Ta pini arni abang majurek pupe mati. Pen ako BJP pen Congress aya government ke ning chibinot, jonghe chipindet seta lake van un-elo por nampo lake. Atheke Congress a government dobom ahut Karbi Anglong along BJP along kedo minister kemantang atum. Kheroni along ta meeting nangdolo, Bokolia along ta nangdolo. Hadak kachechak kopilo. Netum a government kevang lote pu mati. Ta pini arni abang ethe ta ningjeje lang. Ethe ta ningjeje. Dak itum ke tangka palukson piklo. Hemprek apharman pu batai batai alak alak itum helicopter, aeroplane kapachethap. Inelo lahai tangka ke. Itum asar pulo ke. Party keklem ke arpu che-o-hai nangji. Arpu che-o-hailo pulote, epok aphan keklem aling ta reng, non mat ke, emethang atum, emethang det ke. Seta khei dolang mati, khei ta reng nangji mati. Pini choro nangji, APHLC along kedo asongjapo asongjapi atum aphan choro re un-e. Pilo choro nangkok ke. Continue meeting seta hedi kiri karlan joipik. Neli methang mata joipik. Hamren a constituency ke neli ta inut lo bon meeting emam me neli ta. School dun tha nangli. School chiklo jon pen ni thomkep angbong pen Deobar weekly doji. Pen kaprek kaprek abondho pen dhorok 5 din. Ni ingkoi ra pho nangli chiklo jon pen school dunlot pulote laso oso ke kethek ta prek chaje. Pen chiklo jon angbong pen pine ni kep bak si school padun chot pute laso oso ke lubai mati. Hala ni ingkoi ra pho kedun abang thanlet pu laphan ke. Halaso alam ma itum chini nangpo. Itum songjapo manu nangji. Det ahemphu manu nangji pulote itum meeting, mei meeting kedun abang selet le dai nangji. La selet lelo pulo nangphan leader komatlo nang ahok hedetpo. Rat nangphan ekdom automatic ya aning chingsamdetji ke. Hala helo APHLC along do songjapo songjapi aphan neli choningri kangtung abang ke. Aphirui ta thithe, akai bong ta Lokpet pulote lake siksak po. Akai bong ta ingtang vut nai, aphurui ta thilot nai. Kam keklem abangke ekdom. Itum akemang chunche tik abangke dak ekroivet apason ke itum chardeng dopo, seta lahai abang chidindedet nai. Kachidin dopo ta kal sikdar lo lake. Lasi kadokave songjapo songjapi aphan choningrilo. Itum kedamtang konatne konatne kechokche dokok tahai. Seta non abang itum kachidiya nangpo apor lo. Lasi anuttin asongjapo songjapi ta neli kaningje lepiklo tahai, kechokche kelele dokok tahai. Seta laso alamthe neli chihumni pu ke neli thekthelo. Lasi nanglitum karju atumsi diya nangpo, kaningje mesen pu seta henodak pu seta nanglitum pensi diyapo pusi ningthelo. Si kaningje ni ke dopiklang, sitame pining ave abang neli abisi ningje un-elo, lasi itum athe non along Facebook Live ta vangve jirding olo, lapente party aprogram kebi beta jirding piklo, penang atum phone nang call, non along ke program ave ma sir, program dengdedet ma, pu lasonsi nang-arjubom. Sitame LA president penta arnisi along het nelitum si call lo, Hamren along ta mane hala Manipur along aproblem apot ajahak dharna dun nai, Hamren DC office along lo pele nai jat dove pu hem chingvailo sitame sai katiki apor pinak apotsi itum 15 August aphi le program abangke pasuli, continue pasuli nang pusi chingvailo alanglitum pen. Si lason athaksi Central Committee along anta laso alamthe lelo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat ta kemanghune alam ave. Ilitum hala Sixth Schedule talk show along langnoi, ilitum Karbi Anglong arat aphan continue hadak kipiver dolo, ingdeng 330 abatle tang-olo bon, neli ta lang kelangdunsi ke-onglo. Lasi nangtum kadokave ta itum ning ibini alam masi avelo. Non kevangji 2024 election abangke dak ke mane kerem ke hai ke patini vek nangkokpo. Itum MAC election ahut lakh isi a-vote longlo itum APHLC pen. Nangkebatlok lang mati. Itum kachedan cheng MP election pen 2019. 2019 along neli ta election agent lo, Hamren along ke. Halaso pen vangbom vangbom, aphi thu MLA election lo itum 20 nong STLAC a-president ameiphu Bikram Hanse pathurlo, alangli kelong 17,000 abat longlo. Ako MAC ahut abangke penang longloklo. Lasi non MP ahut abangke itum lakh 2 bak a-vote kapelongji aphan ke, lakh 2 lakh 3 a-vote kapelongji ke itum anuttin along ta daito lo. Hala helo itum kachecharni ke. Lasi dak abangke government akimi vanve pulote itum tovar keme ta dam longlelo. Itum me arihing town ajo kapelok bongji aphan ta thekthelo. Non kedobom a-government atum ke abangke kedorde si hala Assam Mala scheme along, kaprek kaprek National Highway along ta alangtum arleng kethe atum amen kachejokdun pen tangka ong-elang pu abangsi alangtum abangke halahai alongsi mane bisi koi abang alam kichepadundunlo mati. Alam abangke. Halahai lo itum kachecharni ke. Itum asongjapo atum ko-an kamathak longle ma lele ma. Lahai along ta itum chini melo Karbi Anglong arat. Lahai lo. Ning ithi kali neli. Bete kachini alamsi kipu. Chinine alam neli pupe. Kachini alamsi neli kipu. Ahok alamsi kipu. Halahai lo. Arnam atum ke keplang thum lo ta aning arong pu. Monit aphan keplang kangthum pilo ta aning ke-oilo, aning kethilo. Halahai lo. Itum ke, monit atum ke. Lahai lo. Seta non ke itum arnam cheman nai. Ahok alam kiphurpi ahok lo pu chekrong hai nai. Ahok he alam kiphurpi ahok he pu chekrong hai nai. Halahai lo. Klemdet aphi ta klemkle pu ke chokche mati. Halahai lo itum chini nai ke. Lasi kadokave Karbi Anglong, Dima Hasao, itum tribal kedo-an pusi neli pupo. Tribal kedo-an. Itum APHLC a-party non pini penap Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan keraikomji aphan chesikbom tovar kanghong ke APHLC a-party anchot lo. Lasi ladak abangke kopine kopine akaprek kaprek a-line pen itum aphan election apor ahut nangka-offer doji, tangka pen chenglok, kaprek kaprek thandak detlo neli. Monit atum anuttin ta chini nangpo lahai ke. Lasi la-an neli lamthe than pensi kadokave Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan ta ning keme ning aklong alamthe nangtum aphan thansi neli lamthe aphansi pajut koklo. Kardom.